Qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab tuaj ntsib nej dua nyob rau saum kuv DM thoob ntuj ntawm no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li ntu me ntawm no los kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Nyob li Vwj Paj Cai ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas tsis ntev thiab. Es txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub me caij nyoog, es peb sib cog mloog xws li nram qab ntawm no. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Vwj Paj Cai nws tau nqa tau tus mlom lawm no, los yog tus tooj dub ntawm no, coj los mus nrog nws nyob lawm, ua rau nws lub cuab yim neeg los yog nws lub tsev ntawd tsis muaj kev kub ntxhov los yog tsis ntsib teeb meem kiag li, nyob tau yam kaj siab lug thiab nyob tau yam nyab xeeb kawg. Yog li ntawd Vwj Paj Cai thiaj li tau muab tus mlom ntawm no ceev cia. Nyob nyob muaj tej hmo, tus mlom ntawm no kuj los ua npau suav rau Vwj Paj Cai hais tias, los yog nws tau ua ib tug yawg laus los hais rau Vwj Paj Cai hais tias nws xav noj tej zib ntab los yog tej yam uas qab zib. Yog li ntawd Vwj Paj Cai thiaj li paub hais tias yeej yuav tsum yog tus mlom los yog kuv tus tooj dub ntawm no lawm xwb. Yog li ntawd Vwj Paj Cai thiaj li tau los mus muab zib ntab los yog muab tej paj xyoob paj ntoo tej yam uas qab zib coj los mus tso rau saum lub thaj. Nyob rau lub sij hawm thaum Vwj Paj Cai mus nqa tau tus mlom ntawm no los txog rau nram tsev lawm, Vwj Paj Cai kuj ua ib lub thaj los yog ua ib qhov chaw siab txij nkaus li ib tawm neeg no rau puag saud, rau tus mlom ntawm no nyob los yog Vwj Paj Cai tau coj mus tso rau ntawd. Rau saum lub thaj ntawd Vwj Paj Cai thiaj li tau mus muab tej zib ntab los yog tej paj xyoob paj ntoo coj los mus tso rau saud. Yog li ntawd Vwj Paj Cai thiaj li tau muab tus mlom ntawm no coj mus tso rau saud. Yog li ntawd nyob rau tej zib ntab ntawd thaum uas Vwj Paj Cai coj mus tso rau saum lub thaj saud, thaum hmo no mas thiab thaum nyuam qhuav tso ntawm no mas nws kuj ntau kawg nkaus li, tiam sis nyob rau tag kis los yog ib me ntsis yus mus saib los yog mus xauj, yus mus saib tej dej los tej zib ntab ntawd mas kuj nqig los yog kuj qhuav tag lawm. Yog li ntawd kuj yog ib yam uas ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag li thiab. Nyob li ntawm kuv ces kuv yeej ntseeg lawm thiab, tab sis nej mam li coj mus xav seb nej ho puas yuav ntseeg thiab. Yog li ntawd tooj dub los yog phab lim lais ntawm no mas raws li cov laug piav los yog lawv hais, yeej noj zib ntab los yog noj tej yam qab zib xwb hais txog tooj dub ntawm no. Yog li ntawd, dhau tsis ntev los rau tom qab ntawm no los tau ib lub hlis los yog li ib lub hlis ntau ntawd, nyob rau Vwj Paj Cai nkawd lub zos ntawm no txawm muaj ob tug niam txiv tau mus ib co teb nyob deb tsawv rau puag pem Vwj Paj Cai nkawd lub zos ntawm no, nce kiag txoj kev puag pem hauv zos mus rau sab roob puag nraum ub lawm. Mus ntawm Vwj Paj Cai nkawd lub zos ntawm no mus rau ob niam txiv ntawm no cov teb los yog nws thaj teb ntawm no, kuj siv sij hawm mus li ntawm 2 xuab moos tawm los yog yuav nkag mus rau 3 xuab moos ntawd thiab na. Yog li ntawd, nyob nyob muaj ib hnub txawm ob khub niam txiv los yog ob tug niam txiv ntawm no, nkawd txawm mus pw teb los yog mus pw teb nthuav nplej no, los yog mus dob tej ntsoj nyob rau lub sij hawm thaum lub 9 hli ntawd, mus dob ntsoj los yog mus dob nplej. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, ob khub niam txiv ntawm no thiaj li tau mus pw los yog mus ua nkawd cov teb nyob rau puag sab nraum ub lawm. Lub sij hawm thaum nkawd nyuam qhuav mus pw Tog thawj hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab, tiam sis nyob los rau hmo tom qab kiag xwb, txawm cia li muaj ib tug tsov los yog muaj ib tug dab tsov cia li los muab ob khub niam txiv ntawm no los yog lawv nkawd plaub leeg ntawm no tom. Yog li ntawd, nyob li ntawm ib khub niam txiv no no ces nws kuj ua teb nyob rau, nws kuj ua lub tsev teb nyob rau sab hav puag tid, nyob rau sab puag tid, ho ib khub ntawm no ces ua rau sab tim no. Ces tus tsov ntawm no txawm cia li los kov los yog los tom ib khub niam txiv uas nyob rau sab tid. Yog li ntawd, nyob rau lub sij hawm thaum khub niam txiv nyob sab tim no nws tau hnov los yog tau hnov suab qw suab hu nyob rau sab tid tuaj. Nkawd ob khub niam txiv ntawm no mas leej twg los yeej nqa phom tib ntxiag mus, tiam sis yog rau lub caij uas sawv daws tau tsaug zog ntawd lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tsov mam li los, ces leej twg los yeej tsis hnov lawm. Yog li ntawd, tsov thiaj li tau los muab ib khub niam txiv nyob rau sab tid tom. Ces thaum nkawd qw los yog nkawd hu ntawd, khub niam txiv sab tim no thiaj li tau hnov. Khub niam txiv sab tim no thiaj li tau xuas phom los yog tau tua phom, tua phom mus rau sab tid. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no tus tsov thiaj li ntshai los yog thiaj li khiav. Li ntawd nyob rau ob khub niam txiv sab tid ces raug tsov muab tom tag lawm tiam sis tsov kuj tsis tau noj. Tsov tseem yuav muab hais coj mus noj no tab sis mas khub niam txiv sab tim no tus txiv nws tau tua phom los yog tau tua phom mus, tus tsov thiaj li ntshai lawm, tus tsov thiaj li khiav rov qab mus rau puag pem nkawd daim teb no lub luag teb rau puag sab nraum ub lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kuj ntsiag to li ntawm ib hmo lawm. Ces khub niam txiv nyob rau sab tim no, nkawd los kuj tsis tau luag mus saib li thiab, nkawd ces tsuas nyob nkaum tib ywm rau hauv tsev xwb. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas yuav kaj ntug los yog thaum yav kaj ntug ntawd, khub niam txiv tim no thiaj li tawm tuaj nyob rau puag nraum zoov ntsia mus rau khub niam txiv sab tid, tiam sis mas ua li cas ho tsis pom nkawd rauv taws los yog nkawd tawm tuaj li. Khub niam txiv tim no thiaj li xav tias tej zaum yuav tsum yog tus tsov nag hmo muab nkawd tom lawm, vim hais tias twb hnov nkawd qw lawm. Yog li ntawd khub niam txiv tim no thiaj li tau mus saib. Lub sij hawm thaum nkawd mus txog rau puag khub niam txiv sab tid lub tsev, thaum nkawd mus txog ces nkawd saib ces ntshav liab vog, ho khub niam txiv nyob rau sab tid ces twb tuag lawm. Yog li ntawd, khub niam txiv sab tim no los nws kuj ntshai thiab thiaj li tau khiav tau los mus raws neeg nyob rau tom zos no. Lub sij hawm thaum nkawd los txog rau tom zos no kuj yog thaj tsam li ntawm 12 moos tav su ntawd lawm thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau los hais rau cov neeg laus los cov niam cov txiv cov me kwv tij nyob rau puag tom zos no, nkawd thiaj li tau npaj tsiam npaj phom thiab txhib cov neeg laus los cov paub tab, nkawd thiaj li mus. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no, khub niam txiv ntawm no los yog nws niam nws txiv thiaj li tau tuaj qhia los yog tuaj hais tuaj piav tej teeb meem no rau Vwj Paj Cai tag. Vwj Paj Cai los kuj tau nrog nkawd mus thiab. Yog li ntawd Vwj Paj Cai nkawd thiaj li tau tuaj txog rau puag tom ob khub niam txiv no cov teb los yog lawv thaj teb tom no, ces kuj yog lub sij hawm kuj tav kiag li ntawm 5 moos los yog 6 moos yuav tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Thaum nkawd tuaj txog rau tom no, ces lub hnub twb liab pliv puag tim npoo ntuj lawm. Ces Vwj Paj Cai thiaj li hais rau nkawd hais tias, los yog Vwj Paj Cai thiaj li tau hais rau nkawd tsib leeg ntawm no hais tias, nyob rau hmo no, tus tsov ntawm no yeej yuav tsum rov qab los xwb xwb li ntag. Yog li ntawd, peb yuav tsum pw nyob rau sab lub tsev teb sab tim no, es cia ib tug nrog rau kuv, wb mam li mus nyob rau lub tsev teb sab tid. Yog li ntawd thiaj li muaj ib tug nrog kiag Vwj Paj Cai mus nyob rau sab, mus pw los yog mus nyob rau lub tsev teb sab tid lawm. Lub sij hawm thaum ntawd, lub ntuj txawm tu ntuj siav kiag los yog tsaus kiag ntawm qhov muag, nkawd thiaj li nyob tib ywm ntsiag twb to xwb. Yog li ntawd Vwj Paj Cai, tus uas nrog Vwj Paj Cai mus txog rau puag sab tid lub tsev teb sab tid, Vwj Paj Cai thiaj li tau hais rau nws hais tias, Yawm txiv na, nyob rau hmo no tus tsov yuav tsum rov qab los xwb xwb li na. Yog li ntawd, cia kuv ua khawv koob me ntsis tso, ib me pliag no xwb ces tus tsov yuav tsum los xwb xwb li ntag. Koj kav tsij npaj koj rab phom kom qoog thiab tso tshuaj kom khov rau na. Yog li ntawd, tib me pliag ntawd, lub ntuj txawm tu ntuj siav kiag txawm hnov tej niag suab kooj suab ziag quaj zom pes zaws puag nram tej khuab hav los yog puag tim tej hav zoov tuaj lawm ntag. Vwj Paj Cai thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag rau tag nrho rau peb tug pas tshuab, peb pas rau peb tug pas. Vwj Paj Cai thiaj li muab txhos los yog muab ntsia kiag rau ntawm tus neev tsov uas ntsuab tso rau ntawd lawm ntag. Rau nws cov av ntawm no, tib me pliag txog kiag rau lub sij hawm tav li 7 moos tawm los yog 8 moos ntawd, txawm hnov tib lub suab tsov mas quaj nrov li nrov puag pem roob tuaj, quaj ob suab nrov moog no puag pem roob tuaj tag nrho. Lub sij hawm thaum no, peb leej los yog nkawd peb leej uas nyob rau lub tsev sab tim no, nkawd cia li ntshai lawm, nkawd cia li nyob tib ywm uas nyob tib co tshee tshee xwb. Ho nyob li Vwj Paj Cai thiab tus yawm txiv ntawm no, nkawd ces nyob rau sab tid, lub tsev teb uas nag hmo tus tsov los tom ib niam txiv ntawm no. Vwj Paj Cai thiaj li tau hais rau tus yawm txiv ntawm no hais tias, Yawm txiv na, tib me pliag no xwb ces koj yeej yuav tsum pom yawg daj los yog pom tus tsov ntawm no los xwb xwb li ntag. Yog li ntawd yog koj ntshai ces koj mus nyob rau puag nram kuv qub qab ntawm no, es cia kuv mam li sim los yog kuv mam li ntes nws rau wb, ntes rau koj saib kiag ntag. Vim nyob li ntawm Vwj Paj Cai no nws yog ib tug neeg muaj txuj thiab nws txawj khawv koob heev li, tshaj lij kawg nkaus li. Yog li ntawd, Vwj Paj Cai thiaj li yuav tsis tau ntshai luaj twg. Tiam sis nyob li tus yawm txiv ntawm no ces nws kuj tshee na lawm xwb, tshuav los zis hauv ris lawm xwb. Ces tib me pliag li 5 los yog 10 nab thim ntawd, tus tsov txawm sis quaj tib suab mas nrov li nrov puag pem qaum tsev tuaj. Vim lub sij hawm thaum ntawd Vwj Paj Cai nws ua khawv koob rau tus neev tsov tag lawm, ces tus tsov los txog ntawm lub tsev no tus tsov thiaj li quaj ib suab. Yog li ntawd tus tsov thiaj li dhia ib plhaw puag pem cov hav fab los txawb ntua rau ntawm lub tog tsev los yog ntawm lub qhov rooj tsev ntawm no, mas tib tug daj tshuv loj li loj txaij ntsaug kha xwb. Taub hau mas pam thawj laws, qhov muag luaj khob, pob ntseg mas loj li loj, luaj nkaus li ib lub me nyuam tais uas nyob rau niam no cov teg ci ntawd ntag, cov teg hlau me me ntawd ntag. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd Vwj Paj Cai thiaj li tau rho loo Vwj Paj Cai rab ntaj tib laig tau ntua tuaj mus. Pom Vwj Paj Cai rab ntaj tus hniav ntsa vus ib teg xwb, ua li cas txawm hnov tus tsov quaj tib suab dhia tib plhaw rau puag nram qab teb lawm. Yog li ntawd tus yawm txiv ntawm no thiaj li tau hais rau Vwj Paj Cai hais tias, Me tub, cas koj tsis rho phom tua es koj yuav xuas ntaj xwb? Koj xuas ntaj xwb es puas txiav tau tus tsov kom tuag mas? Vwj Paj Cai thiaj li tau hais tias, Yawm txiv, txawm tias kuv xuas ntaj xwb los tus tsov ntawm no yeej tsis Yog nqaij tooj nqaij hlauv thiab nws yeej yuav tsis tawv npaum li cas li os. Yog koj xav pom no, koj kuj mus saib rau puag nrad, koj kuj mus saib rau puag nrad hav mas. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd Vwj Paj Cai thiaj li tau coj tus yawm txiv ntawm no tawm plaws mus saib, tawm kiag rau tom nraum zoov, tom tog tsev mus saib lawm. Thaum nkawd mus saib txog, tus tsov ntawm no kuj tuag tib tug zooj nyoos, ho pom tus tsov ntawm no lub caj dab tu nrho tu yees, lub taub hau twb dhia los rau ib qho lawm. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd kuj pw ib hmo ntawm no, tag kis kaj ntug nkawd mam li rov qab los txog tsev. Es noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog sawv daws. Nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham thiab muab piav los xaus li no tso, peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu tshiab tom ntej no es ua tsaug ntau.